Билигин ханна баҕарар бөҕү тоҕор полигон боппуруоһа нэһилиэк тыын суолталаах кыһалҕата буолар. Таатта улууһугар кэнники сылларга үгүс үлэ барда, сиһилии Вера Матвеева кэпсиир. Кистэл буолбатах, аҕыйах сыллааҕыта улуус киинин сыбаалкатын эргин киһи харааста көрөр хартыыната этэ. Бөх-сах иһирдьэ туола сатаан баран, федеральнай суолга тиийэ өрөһөлүү сытара. Балтараа сылтан бэттэх бэрээдэктиир ыраастыыр үлэ күүскэ ыытыллан, билигин чыҥха атын буолан турар. Үлэни Тимофей Потапов бэйэтин чааһынай техникатынан сүрүннүүр. Сайынын погрузчигынан, кыһынын дыты тракторынан астарар. Бөх оттон үрдэ суох кэлэр, оройуон киинэ буоллаҕа дии. Онон бу туох өттүгэр буотун сезон кэмигэр буотун күҥҥэ килиитэ анньабын. Атаах билигин оттон көрөммүн бөҕөттө көрөн анньабын биир икки илиигин хоннорон баран астаран ыраахтаан иһэн хаарын күрдэбин барда. Уонна үрдүгэр бөх үрдүгэр оттон кутан осыпка оҥорон басыыпка баа куттум. Туох боҕото гравийына кутан, буорuna кутан. Бартан оттон территория үчүгэй буолла, оҥоһулунна. Билигин сыбаалка сирэ кэҥээн массыына талбыт киирэн эргийэн тахсар буолбут. Хомойуох иһин бачча ыраас сиргэ анал сурук баарын үрдүнэн биирдиилээн дьон бөхтөрүн ханна түбэһиэх тоҕоллоро хомолтолоох. Үлэһиттэр быйыл туспа дьиэ-уот оҥостон, ырааһырдыыга олохтоохтук ылсарга санаммыттар. Уот киирдэ, үчүгэй оттон манна бааза баар курдук. Сыбаалкаттан бөх тоҕуутан ыраас буоллаҕына дьон эмиэ киирэн иһин ыраастык кутуохтаахтар диэн саныыбын бэйэ. Бөх сыыс кыһалҕата дьон култууратыттан улахан тутулуктаах. Инникитин бөҕү наардаан мунньуу, полигону кэҥэтии боппуруоһа быһаарыллан, тулалыыр айылҕабытыгар харыстабыллаах сыһыан өссө тупсарыгар үгүс үлэ былааннанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.